Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джолдашла, биз къауум бериулерибизде миллетибизни ашхы адамларыны юсюнден хапар айтханлай турабыз. Бюгюн да Уллу Ата джурт къазауатны ветераны Джазаланы Абдулну юсюнден хапар айтабыз. Бюгюн аны кесине да 105 джыл толады. Бюгюнлюкде кърал аскер архивледе джердешлерибизни этген джигитликлери бла танышыргъа онг табылгъанды. Джыл сайын дегенча, джангы адамла, джангы атла, джангы джигитликлеге шагъатлыкъ этген къагъытла табылгъанлай турадыла. Къыйын, хатерсиз сермешиуледе бизни джердешлерибиз, гвардиячы тамада лейтенант Джазаланы Абдулну кёргюзген джигитликлерини юслеринден газетледе да джазылгъанды. Алай а ма энтда бир джигитлиги. Взводну командири сентябрны 15-и бла 16-сында Лудск шахарны алыр ючюн баргъан сермешиуде батареяны тамадасы лейтенант Джаза улу кесини ёткюрлюгюн кёргюзгенди. Кючлю, оюмлу командир болгъанын танытханды. Душман ызына бурулуп чабыуул этгенинде, ол миномётларындан от джаудуруп, джауну эки пулемётун тунчукъдургъанды. 60-дан аслам аскерчиси бла офицерин къаушатханды. Окъ, шкок, от кереклери аз бола тебирегенинде, бек батыр оюм этгенди. Хар миномётда экишер адамын къоюп, къалгъанланы сууну бирси джанындан керек затланы келтирирге джибергенди. Ол кёзюуде гитлерчиле чабыуулну джангыдан башлагъандыла. Ёзге миномётчуларыбыз бизни бет джанларыбызгъа чабыуул этерге кюрешген душманны ызына ыхтырып тургъандыла. Сермешиу бек кючлю тукъум баргъанды. Миномётчуланы бири ёлгенди. Ол сагъатлай Джаза улу аны орнуна сюелип, душманнга от джаудургъанды. Гитлерчиледен 18 аскерчи бла офицерни сойландыргъанды. Душманны чабыууллары бары да Джаза улуну таукеллиги бла ызларына ыхтырылгъандыла. Джаза улу кърал саугъагъа, Ата джурт къазауатны биринчи дараджалы орденине тыйыншлыды, деп джазады кърал аскер архивде сакъланнган саугъалау къагъытында миномёт батальонну командири гвардиячы майор Ефимчук. Алай 5-чи гвардиячы Сталинград-Киевчи Суворов орденни джюрютген танка корпусну 1944-чю джыл октябрны 21-инде бегитилген приказында Джаза улугъа Ата джурт къазауатны экинчи дараджалы ордени берилирге тыйыншлысы кёрюнеди. Сермешиуню экинчи кюнюнде аскер бёлекни «Защитник Родины» деген газетинде Абдулну юсюнден биз башында келтирген информация басмаланады. Ол Ата джурт къазауатны экинчи дараджалы ордени бла саугъаланнганы да билдириледи. Биринчи саугъа хар кимге да бирча багъалыды. Абдул да аны бек багъалата эди. Алай болса да, гвардиячы тамада лейтенант Джазаланы Абдулну Ата джурт къазауатда этген джигитликлери ючюн кърал саугъагъа тыйыншлы болгъанына шагъатлыкъ этген къагъытла энтда бардыла архивде. Джазаланы Абдул 1917-чи джыл сентябрны 21-инде Къарт-Джуртда туугъанды. 1939-чу джыл комсомолну Къарачай обкомуну школла бёлюмюню тамадасы болуп ишлей тургъанлай, Абдулну аскерге чакъырадыла. Таулу джашны Хабаровск крайда Къызыл Байракълы 2-чи Узакъ Восток аскерде къуллукъ этерге джибередиле. Анда къуллугъун бошаргъа Ата джурт къазауат башланады. Къазауат башланнганында бёлекни аскерчилери бирден командованиеден урушха иерин тилеп джазады. Ол кёзюуде аланы батареялары Кичкент элде тура эдиле. Фашистле бла ол элни джакълай биринчи сермешиуге къошулуп, джигитлик да танытхан эдиле. Къазауатны кёзюуюнде аскерчилеге тап оноу этген таулу джашны училищеге окъургъа ашырадыла. 1942-чи джыл аны бошап, Уссурийскийде къуллугъун бардырады. Полк училищеде окъуйду. Сора 200 джашны Корсунь-Шевченковск районда баргъан сермешиуледе аскерчилерибизге болушлукъгъа ашырадыла. Ала сермешиуде алгъа баргъан аскер бёлекни окъ, от керекле бла баджарып турадыла. Молдавиягъа джетгенибизде взводгъа командир болдум, деп джазады кесини аскер джылларын эсине тюшюре джазгъан къол джазмасында Абдул. Аны 120 миллиметрлей миномётлары бар эди. Ала белгили «Катюша» сауутдан сора эм залимли эдиле. Юч кюнден бригаданы командири мени кесине чакъырады. Меннге алгъаракъда джашла билдирген эдиле: бери гвардиячы корпусха джангы адам къошулса, ол бу сыйлы атны джюрютюр ючюн сынауну ётерге керекди. Ол зат джолда эсиме тюшдю. Джазаланы Абдулгъа сермешиуле бара тургъан джерледе атылып къалгъан сауут-сабаны, джараулусундан арба бла бирине 10 адам бла ыйыкъны ичинде джыяргъа буйрукъ бериледи. Кёп къоркъуулу болумгъа тюшюп, излейдиле таулу джашны аскерчилери сауут-сабаны. Ёзге 2-3 кюннге хазна джукъ табалмайдыла. Абдул сора кетип, 6 километрни алгъаракъда сермешиуле баргъан джерде кёп зат къалгъанын биледи. Барып, анда эки арбаны толтурадыла. Минала джыйылып тургъан складны да табадыла. Ызына къайтханларында ротаны къой, саулай батальонну сауутландырыр чакълы бир джыйгъанын, керек болса, энтда андан да аслам табарын айтады. Командующий къаллай бир адам керек эсе алып, ол ишни андан ары бардырлыгъын излейди. Ол борчну таулу джаш сый бла толтуруп, гвардиячы атны джюрютюрге тыйыншлы болады. Андан сора Абдулгъа эм джууаплы борчланы берип тебирейдиле. Таулу джашны миномётчу взводу Молдавияны азатлаугъа Яссы джанында Плешти шахарда баргъан сермешиулеге тири къошулады. Сора башында архив къагъытлада билдирилген сермешиуде джигитлик этип, биринчи орденни да алады. Дагъыда чыдамлылыкъны, батырлыкъны сынагъан къыйын джолла 1944 джыл октябрь айда Будапешт операция башланады. Ол кёзюуге Абдул батареяны командири болады. Кесин да дивизионну партия организациясына секретарь, корпусну партия комиссиясына член этедиле. Джаза улуну батареясы болгъан корпус юч танка бригада, бир мотомараучу бригада, ауур миномётчу полкладан да эки инженер полк, дагъыда башха аскер бёлекле эмда экинчи корпусну аскерчилери Дунай сууну джагъасында Вац шахарны гитлерчиледен тазалайдыла. Андан сора Будапештни. Алай болгъанлыкъгъа, таулу, чегетли джерледе кёп фашист аскер бёлек ууатылмай къалады. Будапештни шымал джанында чегетни ичинде бизни корпусубуз джауну юч дивизиясыны тёгерегин къуршаулагъан эди. Бизни джаяу аскерчи болушлугъубуз аз болгъаны амалтын бу уруш бизге бек къыйын тийген эди. Уллу чегетни ичинде чачыу-къучуу болуп, фашистле да, биз да къатышып, партизан урушха ушагъан эди. Бир кюн ингир ала фашист автоматчикле бизни батареябызны тёгерегин алгъан эдиле. Биягъы биз миномётну кючю бла чачып, аладан къутулгъанлай, къабыргъабыздан юсюбюзге бир фашист батальон тюшюп келгенин кёрдюк. Батальон бизни батареябызны кёрмейди. Биз а аны къол аяздача кёребиз. Джауну саны не аз болса да, 400 адам барды. Мени батареяма 27 адам къалгъан эди. Батальон бла сермешмей джанларгъа бизге мадар болмайды. Миномётчу тенглерим болумну ангылап, батальон бла кюреширге оноу этдик. 27 адамны юлешип, бир офицер бла алты наводчикни миномётлагъа къойдукъ. Къалгъанларын кимин трофей пулемётлагъа, кимин шкок бла, кимин автомат бла бирер джерге джарашдырып, немецле бизни ким болгъаныбызны, къаллай бир болгъаныбызны эслегинчи юслерине отну бюркгеникде, фашистле джунчуп, алджап бой салдыла. 49 адамлары ёлген эди. Андан къалгъанлары тамаданы буйругъу бла кеслерин пленнге бердиле. Сауутларын сыйырып, сафха сюегеникде, 24 офицер бла 279 солдат бар эди. Боллукъ болуп бошагъандан сора джау батальонну командири фашист майор аланы пленнге къаллай бир адам кюч бла алгъаныбызны билгенинде уллу сейирсинип: «Сиз менден джаш болсагъыз да, менден баш болдугъуз. Къуру 26 адамгъа сау батальонну пленнге берген менича къарт эшекге не айтхын», — деп, бизни аллыбызда башын энгишге тутду, деп эсине тюшюре эди Джаза улу. Батальонда джашла сау-эсен келгенлерине аталып къууанч болады. Бу урушда этген джигитликлери ючюн батареяны 11 адамы орденле бла, къалгъан 16 адамы да медалла бла саугъаланадыла. Ол джигитлиги ючюн Джазаланы Абдул Къызыл Джулдуз орден бла саугъаланады. Дагъыда къазауатда таулу джашны ёткюрлюгюню, оюмлугъуну, аскерчилеге юлгю болгъаныны, тамадаларындан сый, бюсюреу тапханыны шартларын кёргюзген мисалла бардыла. Сёзден, Джазаланы Абдул совет аскер келечилени тизиминде Пензеде, Чехословакияда америкачы къарнаш аскерле бла тюбешиуге баргъанды. Хорламны къууанчында болгъанды. Къазауатдан сора Маньчжурияда япончу империялистлеге къаршы кюрешиуге къошулгъанды. 1948 джыл Джазаланы Абдул аскер къуллугъундан юйюне къайтады. Устаз, Эл Советни председатели, КПСС-ни обкомуну инструктору, партия къурау иш бёлюмню тамадасыны орунбасары, облисполкомну къурау бёлюмюню тамадасы болуп ишлегенди. Пенсиягъа чыкъгъандан сора да партия организацияны секретары болуп тургъанды. Ол 2000 джыл Черкесск шахарда ауушханды. Аллах ол бир дуниясын джарыкъ этсин. Ызындан къалгъан ахлулары да аны джигитлигин, ашхылыгъын юлгюге тутуп джашар насыпны Аллах берсин. Мен сенден кенгде къалама, анам, къалай болур эди жазыум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да жюрек жарсыуум? Бетинге къарап, мен ант этгенем, душманнга къаджау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди жерге, барса да аджал биргеме. Юйде жангызлай къалгъан анала кёпдюле бизни элледе. Сен от киргизмей къалма орамда сау къайтханлагъа термиле. Бир мюйюшюнгде жангыз олтуруп, жылама, мени эсгере. Ата журт ючюн кёпле ёлелле, ана табылмай аскерде. Мен тюзлюк ючюн жан аямадым, намыслы ёлген жашым деп. Уллу Хорламланы байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Мен сенден кенгде къалама, анам, алай болур эди жазыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да жюрек жарсыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да жюрек жарсыуум? Ёртден жайып къаллыла юйю, эли кюйгенди. Сабий ана деп къарамай ала къыргъанларын билгенди. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа исси къаны тохтамай хаман тамады. ёхтем аскерчик къарны къызыл этди къаны бла. Саууту кетмей къолундан аны, барады чегет джаны. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа исси къаны тохтамай хаман тамады. Инджитсе да джарасы, кел басады аскерчи. Душман джуртундан кери къысталды, тиймез кибик экинчи. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа исси къаны тохтамай хаман тамады. Эс ташламай аскерчи ашыгъып алгъа барады. Сууукъ къаргъа исси къаны тохтамай хаман тамады. Эсим кете мында болгъан къыйын урушха. Нархаушда къарайма мен хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хар къуруда бери келсем, кире сагъышха. Гюлле джыйып салама мен хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хорлам ючюн джан бердинг, дей, хар ёлген джашха. Аллагъача сый береме хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Къызыу отха салып, темир тёшде джазып, биз Хорлам къылычны ишледик. Тейри, къылыч кибик ёрге тутуп мийик, джуртубузну джакълап кюрешдик. Келди огъурлу ай, ол айны аты май, табигъат джангырып къууанды. Ол да джан къылычын кёкге кёпюр этип, джерни да, кёкню да джасады. Хорламны саууту, байрамны салюту, къош джан къылыч болдула кёкде. Бизни къурч къылыч да къайтды къынына, дуниягъа мамырлыкъ келтире. Кимибиз темирчи, кимибиз чёгюччю, болдукъ биз къазауат кюнледе. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Эсден а кетмезле ёмюрде. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.